Halò, a chàirdean, agus fàilte gu Cluicheamaid. Far a bheil sinn an-diugh a' dol a chluich beagan Final Fantasy XIV. Fantastach mu dheireadh aig 14, I suppose. Deagh gheama a tha mi dìreach air tòiseachadh a bhith a' cluich, agus shaoil mi gum biodh e spòrsail cluich air an stream. Tha mi air cùisean atharrachadh rud beag a thaobh am mic, so leig fios ma tha sin nas fheàrr no nas miosa. Tha fhios agam gun robh, anns an dà video mu dheireadh, bha e caran, nuair a bhithinn a' bruidhinn, bhiodh caran high-pitched whine ann, rud beag. So tha mi an dòchas nach eil sin ann, ach 's urrainn dhuibh fios a chumail thugam. Ach, aye, sinn a' dol a chluich beagan Final Fantasy XIV. Deagh gheama a th' ann. Mar a bhiodh dùil bhon sreath Final Fantasy, geamaichean air leth math a th' annta san àbhaist. Agus, aye, rud a tha eadar-dhealaichte mu dheidhinn a' gheama seo, an coimeas is gu na geamaichean nas ainmeile mar Final Fantasy 7 no 10, 's e MMO a tha seo, so massively multiplayer online role-playing game a th' ann. So tha mìltean, milleanan, tha mi a' smaointinn, de chluicheadairean uile ga chluich. Is ma tha sibhse airson a chluich, tha free trial ann, saor an-asgaidh, airson a' chiad gu ruige level 60, tha mi a' smaointinn, a th' ann. Ach a rèir choltais 's e gu 100 uair a thìde a tha sin. So, ma tha seo a' còrdadh ribh, is ma tha sibh airson Final Fantasy 14 a chluich, 's urrainn dhuibh, ma tha PC agad. No, tha mi a' smaointinn PS5 agus PS4. So sinn dìreach a' dol a thòiseachadh le bhith a' cruthachadh character, agus chì sibh gu bheil diofar sheòrsaichean character ann. So, tha na Hyur, Hyur, chan eil mi air na faclan seo ach a leughadh. So, chan eil fhios dè mar a bhiodh daoine eile gan cantainn. Ach tha Hyur, tha iadsan caran mar humans, mar gum biodh, agus an uair sin Elezen, caran mar elves. Lalafell, cha toil leamsa na Lalafell. Tha iad caran gu ìre caran mar, chan eil fhios, mar hobbits no rudeigin, ach tha iad a' coimhead mar phàistean. Agus tha sin dìreach a' faireachdainn rud beag neònach dhòmhsa. A-nis, tha na Miqo'te, Miqo'te, tha iadsan caran mar chait, na Roegadyn, tha iadsan caran mar, nam bheachd-sa, tha iad caran mar na Goliaths ann an Dunsinnean agus Dràgonan ann an D&D, agus na Au Ra, tha caran, tha iad mar dràgonach, a mhòr. Cuideachd tha na Hrothgar agus Viera ann, ach tha iadsan anns na expansions, agus tha dìreach a' free trial agamsa. Ach tha sinn a' dol a chruthachadh character, agus chan eil fhios a bheil a bheil fear ann as fheàrr leibhse. Chaidh mise anns a' gheama, prìomh gheama agam, tha mise a' cluich mar Au Ra. Is mar sin, chan eil mi airson Au Ra a dhèanamh an-dràsta, agus cha toil leam na Lalafell. Ach ma tha beachd aig duine airson aon de na feadhainn eile, bhithinn tuilleadh is deònach iad a chruthachadh. Aye, so tha mi air 's dòcha 10 uairean a thìde a chosg a' cluich a' gheama. 'S dòcha gu bheil sin ceàrr, 's dòcha nas fhaisge air 5. Ach tha e uabhasach fhèin math. Tha mi a' smaointinn gum biodh e nas fheàrr le caraidean. Tha mi a' smaointinn gur e sin mar a bhios MMORPGs ag obair, is agad. Ach fhathast tha e taitneach a bhith ga chluich. Tha mi a' dèanamh fiughair, so, anns a' free trial, tha caran a' chiad gheama, A Realm Reborn, tha sin agad, agus a' chiad expansion agad, Heavensward. Agus a rèir coltais, coltas, tha na expansions cianail fhèin math. Agus an coimeas riutha, tha A Realm Reborn caran dòrainneach. Tha e a' còrdadh riumsa an-dràsta, ach tha e caran slaodach aig amannan. So, tha mi a' dèanamh fiughair ri Heavensward a-rithist. Ach aye, bidh e math, I think, na rudan leam, tha siad sàth thick, ma thuigeann tu leat. Tha mi gad thuigsinn. 'S toil leam sàth thick. Mise ag iarraidh sin air braist no rudeigin. Okay, thèid sinn le Rògaidean. Rògaidean. Agus chì sinn, so, Sea Wolves, no Hellsguard. Is mi a' smaointinn gun tèid sinn le Sea Wolves. Chan eil na taghaidhean seo, tha iad a' dèanamh diofar rud beag, ach chan e diofar ro mhòr a th' annta. Agus chì sibh gun urrainn dhut tòrr rudan atharrachadh mun character agad. So, dh'fhaodte gun dèan sinn fiù 's nas àirde, ma tha sinn a' dol às dèidh is ged a bhith sàth thick. Agus seo na diofar dathan as urrainn dha Rògad a bhith. Nì sinn. Is toil leam rud beag uaine. Ach is toil leam caran glas cuideachd. Yeah. Sin mar sin. Tha mi a' feuchainn gun a bhith a' cosg ro fhada air seo. Nuair a rinn mi airson a' character eile agam, bha mi is gu leth-uair a thìde gu uair a thìde air an ìre seo. Oof. Uill, inntinneach. Oof, gu math emo an sin, ach dh'fhaodte gun dèan sinn sin. Ach chì sinn dè eile a th' ann. 'S toil leam sin cuideachd. Tha blas air choreigin air sin a tha a' còrdadh rium. Oh, oof. Dè eile? Okay, okay. Right, I mean, eadar seo agus emo. So, 's e gur e sin an dà, okay, oh, dè nì sinn? Tha mi a' dol a dhol le emo an-dràsta, ach ma tha sibh airson 's gum bi sin air, is like it, nì mi sin. 'S nuair a thilleas sinn, chan eil sinn, chan eil ach dà roghainn ann. Okay, air càil, dè mi fhèin. Oof. Inntinneach. Gu math dorcha, yeah. Bàn. Dè mi fhèin. Mar sin. Sin mar a tha e gach turas. Uaireannan a thèid anns a' character creator, chan fhaic thu an character agad riamh, yeah, sin e. Tha cuimhne agam, a' chiad turas a chluich mi an geama seo, chosg mi mu uair a thìde a' cruthachadh an character agam. Is an uair sin, bha mi ro sgìth airson an geama fhèin a chluich às dèidh sin. So, bha agam ri tilleadh thuige. Tha mi a' smaointinn, rud beag purpaidh no pinc. Chan eil really deagh phinc ann. Bheil caran ruadh. Dè na roghainnean a th' againn a thaobh aodann? So, sin a th' againn an-dràsta. Aha. Aha. Tha mi a' smaointinn gu bheil an aodann seo a' dol gu math leis an fhalt a tha seo, ach tha mi a' smaointinn gu bheil an aodann a tha seo a' dol as fheàrr ma tha sinn a' dol leis an emo, balach emo. So, chì sinn, chì sinn. Chan eil mi really a' faicinn fìor dhiofar an sin. Iris Scythe. Oh, wow. Och, chan eil ainm agam air a' character seo. Oh, bidh thusa a' cluich le Rògaidean. Sgoinneil fhèin. Bidh mise a' cluich le Aura anns an air agamsa. Right, tha mi a' smaointinn gu bheil na sùilean a tha seo a' dol nas fheàrr leis a' fhalt a tha seo. Dè bh' ann seo? Ach chan eil sin buileach ag obair. Rudeigin mu dheidhinn na sùilean a tha sin. Ah, dìreach eagalach. Dè, Chan eil iad, chan eil, ooh, eyebrows. Malan, dà mhala, chan eil iad ro mhòr. Bha mi an dùil gum biodh fear nas motha ann. Sin gu math biorach. Ah, chan eil fhios. Chan eil fhios. Gu fada. Nuair a bhios tu a' dol a-mach aig partaidh, bidh seisean a' dèanamh staidéar air a' chlàr. Chan eil mi buileach a' tuigsinn, duilich. Ò, tha mi a' tuigsinn a-nis, am meme, am meme. Thug e mionaid. Ach, yeah. Nuair a bha thusa a-mach aig partaidh, bha mise a' rannsachadh an claidheamh, no? Chan eil fhios. Feumaidh sinn sùilean purpaidh. Cha d' fhuair sinn falt purpaidh. Agus a-nis, tha an fheadhainn seo, is ma tha sinn a' dol emo, tha mi a' dol tur emo. Sin as fheàrr. Now, look. Seo a' dèanamh diofar idir. Arithmetic. Is toil leam an Elvis ceàrr seo. Ah, duilich gu bheil mi air atharrachadh gu emo a-nis. Ò, tha e a' faireachdainn car Joker a-nis, actually, leis an fhalt sin. Yeah, tha sinn air a dhol car Joker. Yeah. Gillies. Again, freckles, gosh, yeah. Oh, guthan. Yeah, let's put dè thachair an sin. Okay, tha mi a' tuigsinn a-nis. Air làithean mar seo, tha mi ag iarraidh a bhith nam actor gutha. Right. Chòrd am falt emo rium. Ach, chan eil fhios, cuideachd gur e an dath a tha ceàrr. 'S dòcha gur e sin a tha toirt orm smaointinn mu dheidhinn Joker. Sin 's dòcha nas fheàrr. Oh, sin gu math anime character. Sin really, na sin triste. Sin. Feuchaidh sinn seo ma-thà. Hench Gerard way. Okay. So, tha mi a' smaointinn gur e seo ar character. Aye. Okay. Bidh thu a' taghadh co-là-breith do character, ach chan eil e really a' dèanamh diofar, so dè an latha a th' againn an-diugh? 9 latha. Yeah. Mention complete sin. Sin. Is ní hé sin. Fiù, nì sin gu diofar. Is an uair sin bidh thu a' taghadh dia agus an character agad a leantainn. So, dia a thagh mi leis a' character eile, sin Menphina, ban-dia na gealaich agus a' ghaoil, ach tha mi a' smaointinn rudeigin eile airson ar character-ne. Dè th' againn? Uill, 's e sea wolf a th' annainn, so dh'fhaodte dia nan cuan. Seo mountains, travellers and vagrants. Architecture. Cha robh fhios gun robh dia ann an sin. Tha mi a' smaointinn, dh'fhaodte Dia nan Ealan. Oh, tha Bannigan gu math emo. Leis an, dè eile a th' againn, Destruction. Grian agus ceasnachadh. Underworld and Commerce, chan eil mi a' smaointinn. Just Abundance, Soils and Harvest. Chan eil mi a' smaointinn gur e sin e a bharrachd. Changed Space God. Cha chreid mi gur e, tha mi a' smaointinn gu bheil sinn a' dol le Byregot? Byregot? Agus a-nis, tha againn ri clas a thaghadh. So, tha Disciples of War is Disciples of Magic ann, agus tha mi a' smaointinn gu bheil sinn a' dol a dhol le Disciple of War, oir anns a' gheama eile agam tha mi a' cluich Disciple of Magic, so bidh e math rudeigin eile fheuchainn. Ach dìreach mus dèan mi sin, seo an fheadhainn a th' ann an Disciples of Magic, Conjurer, so bidh thu a' toirt rudan, kind of summoning agus rudan mar sin. Thaumaturge, bidh thu a' cleachdadh draoidheachd air daoine airson cron a dhèanamh orra. Agus Arcanist, 's urrainn dhuibh diofar rudan a dhèanamh, diofar rudan draoidheachd a dhèanamh, really. Ach seo na Disciples of War a th' againn, so tha Gladiator, mar a bhiodh dùil, Pugilist, yeah? Pugilist, tha mi a' smaointinn. Marauder, Lancer, no Archer. A-nis, tha mi a' dol a leigeil leibhse taghadh ach tha condition no dhà agam. Chan urrainn dhuinn Gladiator no Pugilist a dhèanamh, oir tha an dà dhiubh sin, bidh an dà dhiubh sin a' tòiseachadh ann an Ul'dah, agus sin am baile anns a bheil mi air tòiseachadh mar-thà. Mar sin bhiodh e math a bhith Marauder, Lancer no Archer. A-nis, Archer, tha mi a' smaointinn gu bheil sin caran furasta a thuigsinn co-dhiù. Lancer, dè tha e ag ràdh? Strength of the strategy of the Lancers is to outrange and fluster opponents with long two-handed polearms. Okay, well, sin a' dèanamh ciall, Lancer, agus Marauder. Marauder is a combat specialist whose weapon of choice is the great axe, a fearsome arm emblematic of Eorzea's pirates. Well, an robh mi mar Sea Wolf, a' dèanamh ciall gun robh mi nam Marauder. Ach leigidh mi leibhse taghadh, ma-thà, tha mi a' dìochuimhneachadh facal airson preference. Ma tha aon ann as fheàrr leibh, Marauder, Lancer no Archer, dìreach cuir sa chat e, agus an uair sin, tha mi a' smaointinn gum bi sinn a rèir an ìre mhath deiseil airson tòiseachadh. Ach aye, a bharrachd air Final Fantasy 14, chan eil mi air a bhith a' cluich cus. Bha mi a' cluich Splitgate, chan eil fhios a bheil duine agaibh air sin a chluich, ach mholainn e. Geama shooter, caran mar Halo multiplayer, ach le portals. Uabhasach math agus saor an-asgaidh an-dràsta oir tha e ann an early access. Agus a-màireach thig Life is Strange True Colours a-mach, so tha mi a' dèanamh fiughair ris a sin. Tha mi an dòchas nach eil e buileach cho dorcha ri na geamaichean eile, ach tha mi a' smaointinn gum bi. Seall air an aodach job. A bheil an aodach ag atharrachadh? Attire job. Oh! Deagh fhaighinn. Lancer. Oh! Inntinneach. Agus Archer. Cha chreid mi gu bheil Archer buileach cho cool ri Lancer no Marauder. So, tha mi a' smaointinn gur e Lancer no Marauder a chluicheas sinn a-nis. Pugilist. There. Mi cuideachd airson iad seo fhaicinn. Sin a' dèanamh ciall, yeah. So, Lancer no Marauder, dè ur beachd? 'S fheàrr leam aodach an Lancer, ach tha mi a' smaointinn gu 's fheàrr leam is ged sgeulachd gu Marauder. Doirbh. chan fheum mise taghadh a dhèanamh. Leigidh mi leibh mionaid eile ma tha beachdan sam bith agaibh. Ach aye, a' dèanamh fiughair mòr ri Life is Strange True Colours. 'S e, tha mi rud beag brònach nach eil Life is Strange Wavelengths a' tighinn a-mach ach aig deireadh a' mhìos. Chan eil càil ceàrr air Archer, 's e sin a theagasg mi mar as trice. Tha sin taghta. 'S e dìreach, cha toil leam really an aodach a tha seo air ar character, nì. Ach ma tha sibh ag iarraidh Archer, 's urrainn dhuinn Archer a dhèanamh. Ach aye, yeah, no, bha mi an dòchas gum tigeadh Wavelength a-mach aig an aon àm agus gun robh, bha mi an dùil sin a chluich an toiseach. Ach mura h-eil sibh air fhaicinn, ann an Life is Strange Wavelengths, bidh thu a' cluiche mar Steph bho Life is Strange Before the Storm, agus tha i caran os cionn record store, bùth ciùil, I suppose, agus cuideachd bidh i a' ruith D&D. So, 's e sin dìreach geama a tha mi ag iarraidh a chluich, ach chan eil e a-mach a-nis. Chan eil e a-mach fhathast, ach bidh e aig deireadh a' mhìos. Ach aye, a-màireach bu chòir gum bi, bu chòir gun tig Life is Strange True Colours a-mach. So, tha mi a' dèanamh fiughair ris sin. Right, okay. Tha mi a' smaointinn gu bheil sinn a' dol a thòiseachadh le Marauder. A-nis, tha mi a' smaointinn gum bu chòir dhuinn Archer a chluich. Tha sinn a' dol le Marauder. Sin na tha mi a' dol a ràdh. Oir le, ged as toil leam Archer, leis gu bheil mi air cluiche mar chlas draoidheachd mar-thà, a tha, is gu fada air falbh bho rudan, tha mi airson fhaicinn dè mar a bhios e a bhith a' dol suas rud. Okay, Moogle. Ar start. Okay. Ooh, ainm. Okay. Dè th' againn an seo? Is toil leam, so, aon mhionaid. Is toil leam a bhith gur ann caran coltach ri Gerard Way a tha seo. So, aon mhionaid. Dìreach coimhead air rudeigin. Faicinn an e facal fireann no boireann a tha seo. Okay. Smaointinn gur e Gerard. Nis, no. Ah, okay. Gerard. Ah, chan urrainn dhut spaces a dhèanamh. Bha mi a' dol a dhèanamh Gerard nas Slighe. Suppose gum biodh Gerard Slighe gu bhith. Yeah. Gerard Mac na Slighe. Sin sin. Okay. Seo sinn. Dìreach thug sin dè. Is toil leam Gerard. Dìreach thug sin leth-uair a thìde. A-nis, 's urrainn dhut an geama a thòiseachadh. Agus a-nis gur e geama leatha fhèin a th' ann an World's currently full. Geama leatha fhèin a th' ann an character creators. Is fìor thoil leam geamaichean le deagh character creator. Aon turas, fhuair mi geama. Bha e air Game Pass, so chan eil fhios agam dè phàigh mi air a shon. Ach fhuair mi geama, an e Black Desert Online ainm a' gheama? Agus fhuair mi e dìreach oir bha mi air cluinntinn gun robh an character creator math. Agus rinn mi character ann a shin, is an uair sin cha do chluich mi a' gheama a-riamh. Seo sinn. Sinn a' dol dhan àite a tha seo, chan aithne dhomh fhèin e. So, mar a bhios seo coltach. Is fìor thoil leam an ceòl. Ach tha mi a' smaointinn gu bheil agam ri bruidhinn thairis air a' cheòl no thèid am video seo a thoirt far YouTube airson copyright. Gu duilich. Ach mholainn gu mòr èisteachd ris a' cheòl. Èist. Dè th' againn ri èisteachd? Èist agus fairich. Oh. Ach aye, yeah, so chan eil e cho làn is ged cutscenes agus rudan mar sin 's a tha na geamaichean eile Final Fantasy. An-dràsta co-dhiù, chan eil mi ach air mu dheich uairean a thìde a chluich. A-nis, cò tha seo? Cuideigin le masg air. Sing. Èist, fairich, smaoinich. Tha sin a' faireachdainn mar gum faiceadh tu sin ann an seòmar-clais no rudeigin. Is gu còir coibhneil agus cuideachd. Èist, fairich. Chan eil cuimhne agam air an Inntinneach. Oi! Ceart gu leòr, a bhalaich. Okay, so tha sinn air bàta. Aether. Aether, 's e seòrsa draoidheachd a tha sin. Nice. Wilbrand. A-nis, sin làn aetheryte. Nàdar de crystal, an aetheryte. Aig an dreach ge-tà, fàsaidh clach a-rithist. Is fìor thoil leam chocobos. Tha mi an dòchas gun coinnich sinn ri fear no. Breath fresh air. Limsa Lominsa. Tha sin a' faireachdainn, tha fhios gur e ainm a' bhaile a tha sin. Tha e a' faireachdainn mar gu bheil cuideigin a' cantainn Leamsa leatsa. So, tha mi a' smaointinn gur e sin ainm a' bhaile a-nis. Leamsa leatsa. Sin deagh ghreis bho Leamsa leatsa, tha. Jeez. Leis gu bheil thu do chasan a-nis. Inntinneach. Inntinneach. Tha seo eadar-dhealaichte bhon toiseach eile. Brennan. Any road, Brennan's the name, and peddling's me trade. Sin agad e. Brennan. Tha e inntinneach anns na geamaichean seo, caran am measgachadh de dh'ainmean gu h-àraid, is ged a tha ainmean Laideann ann, ainmean Gàidhlig agus Èireannach, ainmean Iapanais agus rudan mar sin. Tha fìor mheasgachadh ann. Smell salty sea breeze. A-nis, a bhalaich. Well, I'm new adventurers. Faisg. Sin a tha romhainn. Dè... Ah, tha mi a' smaointinn glòir. Bidh againn ri dol dhan an Adventurers Guild. No profit in being dead, and that's a fact. Ò, bha sinn a' dol a ruighinn leamsa leatsa. No? Ò, woof. Dòcha gur e Sea Wolves a th' ann. Seann chruth agam. Deagh shentence a tha sin. 'S toil leam an alliteration agad an sin, a Bhreannain. Okay, so tha sinn air faighinn seachad air na spùinneadairean mara. Tha sinn a' dol a dh'fhaicinn leamsa leatsa. Dè tha romhainn? Sure. Almost naval power. Inntinneach. Inntinneach, 's toil leam sin. Seann spùinneadair mara. Spùinneadair mara a-nis os cionn a' bhaile. Ò, 's toil leam coltas a' bhaile seo. Tìr nan spùinneadair. The coast. Them are the sea-dwelling beast men the locals call fishback. Sin agad e. Inntinneach. Aig amannan tha an geama seo coltach ri seo, is ged tha thu dìreach a' leughadh na tha caractar ag ràdh mu dheidhinn rudeigin. Ach, tha e hold leamsa leatsa. Mar a tha sinne a' gabhail air. Gerard Mac na Slighe. Agus seo leamsa leatsa. On a windswept isle in the southwestern corner of the realm, amidst the roiling waves of the Lotano Sea, lies the maritime city-state of Limsa Lominsa. Leamsa leatsa. To this haven for bandits and brigands, cutthroats and curs, seekers of both freedom and fortune, comes a lone adventurer. Lone yet not alone, for the hero's arrival has drawn the gaze of the nation's patron deity, Lim Lane. Nach buidhe dhuinn. What realm-shaking fate has she descried in the churning waters of this mortal's future? Agus seo sinn. Tìoraidh an-dràsta, a Bhreannain. Sin agad e. peril and hardship, discovery and triumph, may the navigator guide this brave soul on his life's voyage. Till sea swallows all. Uill, tha mi an dòchas nach tachair sin. Seo sinn ann an Leamsa Leatsa. Agus seo Final Fantasy 14. Inntinneach. Inntinneach. Fìor thoil leam an ceòl, ach tha mi a' smaointinn gu bheil agam ri bruidhinn thairis air. Ò, bhobh. Tha mi a' leughadh rudeigin o chionn greis le Yellow Jackets. Tha mi a' smaointinn gur e na leabhraichean Six of Crows no rud mar sin. Ryssfloh. Ryssfloh. Okay. Uill, tha mi a' smaointinn gum bi esan car mar stiùir dhuinn. That diamond dance. 'S aithne dhomh rud an seo. Ach. Okay, tha againn ri bruidhinn dhan deireadh seo. Tha seo, mus dèan sinn rud sam bith eile. To be recognized as an adventurer, a citizen of Limsa Lominsa must first register with the Adventurers Guild. Nì sinn sin ma-thà. Drowning Wench. Abair ainm. Inntinneach. Darren. Sin agad e. Quest accepted. So, seo mar a tha ceart, set up agus a h-uile càil. Tha ceithir ceann rud beag caran cluttered, ach nuair a tha fhios agad na tha dol, tha e a' dèanamh ciall. Tha mi a' gealltainn nach eil mi dìreach a' gealltainn sin. Aye, bha mi airson dol agus buntainn ris a' chrystal seo, ach feumaidh sinn dol dhan taobh seo an toiseach. So, seo mar a tha. Agus bruidhnidh sinn ri Grepar. Take the crow's lift. Suas is sìos, fad an latha drang. Nis, càit a bheil iad? Agus bidh sin a' chiad quest againn dèanta. Is mar sin. Greetings to ye, lad. Yeah, agus tha e inntinneach fhaicinn na dòighean anns a bheil iad air an Iapanais eadar-theangachadh agus na, is ged na blasan cainnt a tha iad air, agus rudan mar sin. Try your hand at adventuring, I reckon. Ioch. Seo sinn sa Drowning Wench. Rosie. Push back some kobolds. Inntinneach. Is toil leam am baile seo. Is toil leam e nas fheàrr na Ul'dah, an àite eile. Bha mi toilichte gun deach sinn le Marauder. So, 's e seòrsa caran cùl-sgeul, no ro-sgeul, an saoghal a tha seo, Eorzea. Gun robh rudeigin ann 5 bliadhnaichean air ais leis an ainm The Calamity. Agus 's e caran apocalypse a bh' ann, is caran deireadh saoghail. Agus gun do mhair iad beò air èiginn dìreach le taic bho cheathrar gaisgich, Heroes of Light, no Warriors of Light, no rudeigin mar sin. So tha a h-uile rud anns an saoghal a tha seo caran cugallach, oir chan eil sinn ro fhada air adhart bho àm faisg air deireadh an t-saoghail. So, yeah. Agus bha dràgon ann, a rèir choltais. Took our bleeding memories too. Sin agad e. So, chan eil fhios aig duine dè thachair. B' àbhaist don eadar-theangachadh bho Iapanais a bhith fada na bu duilghe ann an leithid de gheama. Aye, b' àbhaist. Tha deagh shreath air YouTube le, an e Tim Rogers ainm an fhir? Far a bheil e a' cluiche Final Fantasy 7, agus tha e ga chluich ann am Beurla agus ann an Iapanais, agus tha e a' coimhead air an eadar-theangachadh, agus tha cuid de na rudan inntinneach, inntinneach. Uaireannan bidh blasan Albannach anns na geamaichean mar seo nach eil really a' dèanamh ciall, mar "I dinna be kennin what ye be sayin', laddie." Doirbh a leughadh. Yeah, tha, gun teagamh. Tha cuimhne agam, bha mi a' cluiche Mass Effect Andromeda o chionn greis, agus tha caractar ann le blas-chainnt Baile Ghlaschu. Agus 's e, is gu actor, cleasaiche gutha à Glaschu a chleachd iad air a shon. Ach tha iad air thoirt orra, is gu dìreach rud beag caran over-enunciation a dhèanamh. Tha e caran, tha e dìreach, tha e ro, chan eil fhios, ann an cuid de dh'fhaclan, ach tha e ga chluinntinn oir tha a h-uile rud eile cho Glaschuach, mar gum biodh. Ach aye, tha mi ag aontachadh, a Logie Bear. Dhomh fhèin, 's e gu h-àraidh, is fìor thoil leam Critical Role, ach nuair a bhios iadsan a' dèanamh guthan Albannach, gu h-àraidh airson mar na dwarves, no rudeigin mar sin, tha mi dìreach mar, okay. Well, a group of adventurers what laid their life down. Chan eil cuimhne againn air na h-ainmean aca, ach Warriors of Light. Laoich Solais. Moon is ever gonna put this darkness behind her. It's gonna need adventurers to help banish the fear. What say ye, lad? All right. Okay. A' mhòr-chuid den àm, chan eil iad a' bruidhinn cho fada seo. Cha bhi iad a' bruidhinn cho fada seo. Dhìochuimhnich mi gur e sin ainm ar character, yeah. Jared Mac na Slighe, is it? A fine name it is. Agus Yank air an sgrìn, agus e a' dèanamh iarracht blas Èireannach a dhèanamh. Fine. Yeah. Yeah. Dhomh fhèin, like, chan eil mi cho math air blasan Èireannach, kind of, a chluinntinn. Chan eil mi cho math a bhith ag aithneachadh nuair a tha iad dìreach rud beag dona, ach gu h-àraid ann am filmichean agus prògraman TV Ameireaganach, tha iad daonnan cho dona. Dol leat, 's toil leam Star Trek, ach an urrainn dhomh an sreath 60s a choimhead, 's gu bheil blas Scots cho uabhasach. Aye. Congratulations, you're now an outstanding member of the Adventurers Guild. A-nis, dè tha dol a-steach? Ah, bhobh. Uill, fiù 's ann am baile nan spùinneadair-mara, na poilis a' dol a bhith, uill, mar na poilis. Is fìor thoil leam sin. Tha sin a' faireachdainn gu math Gàidhealach. This fine, upstanding young gent is my dear departed grandma's sister's niece's cousin's closest companion. Oh. Oh, oh. Sin agad na poilis. Spate of kidnappings. Rude. Okay. Tha mi deiseil airson deireadh a chur ri seo. Black Belly Whiskies. We'll get started with learning ye the ways of the city. Uill, chì mi an sin. Agus sin agad a' chiad quest deiseil. Taking your first steps in adventure. Dìreach leamsa leat. Listen well to the wisdom of Baderon Tenfinger. Go forth and discover the incredible adventures. Sin. Agus an uair sin, yeah, na quests le seo, os cionn character, mar a chì sibh, os cionn Baderon, 's e sin main scenario quest, sin caran na prìomh anns an geama. Cén sórt ollphéist a bheadh air àbalt bòcanaich cho feisean sin fhuadach? Deagh cheist, deagh cheist. Ceart. Uill, dh'fhaodte ma-thà stad sinn an sin, sin air a' chiad quest againn a dhèanamh le Jared Mac na Slighe. Agus ma chòrd seo ribh, dh'fhaodte gun till mi gu Final Fantasy 14 ann an ùine nach bi ro fhada, airson barrachd a dhèanamh, agus 's urrainn dhuinn coimhead air combat agus na quests eile agus rudan mar sin. Ach, agus bha sinn son an-dràsta, gun stad sinn an sin airson a-nochd. Ach taing cho mòr airson a bhith ann cuideachd, air a bhith air leth math air faicinn, agus còmhradh leibh, còmhradh ribh, còmhradh leibh, chan eil mi cinnteach. Agus tha mi an dòchas gun do chòrd Final Fantasy 14 ribh. Well, character creation co-dhiù. Agus dh'fhaodte gun cluich sinn tuilleadh an ath thriop, agus is cinnteach gun innis mi dhuibh uile mu dheidhinn mar a tha Life is Strange a' còrdadh rium. Ach, gu math dìreach, oir tha an t-ainm sin cho math. Yeah. Deagh phuing a tha sin. Bha e math fhèin a bhith air faicinn. Agus cheers an-dràsta. Mòran, mòran taing. Agus cumaibh oirbh a' cluiche.